Siacun hmunkip kakip i ummi Laimi Pathian thawngṭha biatak ai hrawmmi Pathian fanu hman fapa nan dihlak Bawipa in chuahnak in pe hna seh. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Gospel Ministry chungtel rianṭuantu ṭuanvo ngeitu nan dihlak Bawipa chuahnak in pe hna seh. Miphun nan dawtnak le Pathian ram nan dawtnak nan rianṭuannak cungah Bawipa nih nan herhmi thluachuah kha a kut in samhpiak hna selaw a mithmai ṭha nan cungah tlang ko seh ti kha matar bik ah chim ka duh. Kan hnulei zarh ah kan i ruahmi cu hlawhtlinnak dawntu ti kha si. Tuzarh cu thanchonak dawntu ti kha a tlang ka tar lai i zarhkhat chung kan i ruah ṭi hna lai. Hlawhtlinnak dawntu le ṭhanchonak dawntu hi ai khat ko lo maw tiah mi tampi nih kan ruah men lai nain aa dannak zawn te kha um. Cucaah cun tuzarh chung cu kan ṭhancho lonak, thlarau ram ah taksa ram ah kan ṭhancho lonak a dawntu thil tete kha i ruahṭi dingah kai thimmi a si. Le an i khatnak bik ah kan ṭhanchonak a kan dawntu bik thil cu sualnak a si. Laimi tampi nih kan fian lomi cu sualnak ti si. Sual timi biafang nih kan fiang lo. Minung tampi nih cun zudin lawng khi sual kan rel i fir lawng khi sual kan rel i mithah lai nawn lawng khi sual kan rel nain kan thei lomi sualnak a rak tam tuk ti kha nihin chun ah i ruah ṭi ding ka duhmi si. Le 90 le kum ruat lio ah khin Thlantlang AZ chat ah Dr. Van Ram Uk nih crusade a rak tuah i zarhkhat bak ka va ngai ve. Maw cu zarhkhat ka va ngai i ka tlun lei ah cun kan nih lio chan ah cu motor cu rum hlah kaw RTC khi zarhkhat ah vui hnih te lawng a ra um i ka ke teng kar tlung i ruksai ka ra bai i ka ke teng kar tlung i vankam tlang cho ah khin Khrihfa upa pa he sia ka kawl lai a ti i kan rak kan ṭi. Mah upa pa nih cun ka fapa zeidah na ti a ka ti i ka pa siavan ram uk thawngṭha ka ngai ee tiah ka ti i cun bia cu kan i ruah i a ka ti bakmi cu ka fapa kei cu ka thih tikah zungzal nunnak cu ka co hrimhrim lai ti hi ka zumh ee ti. Zeitindah na zumh ka ti i ka ngakchia tein zu ka ding bal lo ti. Mi he zong kai si bal lo ti, lih zong ka chim bal lo ti, ka dam paohpaoh cun pumh ka bau bal lo ti, taza ka cuai bal lo ti. Ka ngakchia tein Sunday school ka kai i cuticun Sunday school dih mino hruaitu kai cang i mino hruaitu khawn ka nupi ka ngeih fate ka ngeih nun atu hi Khrihfa upa ka ṭuannak kum 20 a si cang ee. Cucaah cun kei cu zungzal nunnak cu ka co ko lai tiah kaa ruah e ti. Leh awk ka ra thei lo. Zeicah biatak kha ka ra pemh tuk rih lo. Cu ka pa nih a philhmi cu a theih lomi sualnak a rak tam tuk ti kha aa philh. Cucaah sual timi hi zeidah si ti kha nihin ah i ruah ṭi dingah kai thimmi a si i hi kan sual ruangah kan ṭhanchonak a pit, kan ṭhangcho lo pakhat. Pahnihnak ah kan sual ti kan i theih lo tikah mi chambau ka si ti kha kan i thei lo i zuam ka herh rih, thlacam ka herh rih, ṭanlak ka herh rih ti kha ruat ti loin annih zong an si cio ve ko, anih zong khi si ve ko, atu ka nu nih za ko, zei hlei an si lo timi thinlung put nih Laimi vialte ṭhanchonak lei a kan dawnh i thlacam nun ah a kan daithlanter ti kha ka hmuh. Cucaah cun sual ti tlangtar in tu zarh chung hi i ruah ṭi ding ah kai thimmi a si. Bible kai thimmi ka rel lai. Jem a ngan pak li a hme lei sarih. Jem a ngan pali a hme lei sarih. Cucaah cun hi a ṭhami thil hi ka tuah awk a si tiah a hngalh ko ṭung i a tuah lomi cu misual a si. Kha unau ruat lo ka rel ṭhan lai. Cucaah cun hi a ṭhami thil hi ka tuah awk a si tiah a hngal ko ṭung i a tuah lomi cu misual an si. Ha mah Bible tlang khat ma cun na tlinh maw i tuak hmanh. Thil ṭha a si ti na theih ko na na tuah lomi tampi um ko lo maw? Thil ṭha a si tiah theih ko na a tuah lomi cu misual an si ti. Johan kuatkhatnak Johan kuatkhatnak a ngan pakhat a hme pariat. Kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i thlen a si i kan chungah biatak um lo. Sihmanhsehlaw Pathian sin ah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumhtlakmi a si caah a biakam kha a let lo i kan sualnak kha a kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha a kan thenhpiak dih lai. Asinain kan sual lo kan ti ahcun Pathian cu lihchim ah kan ser i a bia cu kan chungah um lo. Cathiang kan relmi Bawipa chuahnak kan pek piak seh. Kha vun ruat. James chungah cun hi ka tuah ahcun thil ṭha a si tiah a theih ko nain a tuah lo ahcun misual si. Johan cakuat chungah cun pakhat pariat chung cun mi zeihmanh nih sualnak ka ngei lo a ti ahcun amah le amah ai hlen a si. Cucaah cun kan sualnak ka Bawipa sin kan phuan ahcun biakam let bal lomi Pathian nih kan sualnak a kan ngaihthiam lai. Ka sual lo a timi nih cun Pathian kha lih an chimter a si. Phungthluk bia a ngan hlei nga a hme pariat ahcun miṭhalo mi hna raithawinak cu Bawipa caah fihnung a si. Miṭha mi hna thlacamnak cu Bawipa nih a lawh. Nihin ah Laimi nih sual timi kan pemh lo. Thlantlang vankau tlang cho kan kai lio i kha ka pa nih kei cu taza kaa cuai lo, kei cu li ka chim lo, kei cu zu ka ding lo, mi he kaa vua bal lo caah ka ding ka fel, zungzal nunnak ka co lai ti a rak timi kha sual timi a rak pemh lo tuk. Sual timi a rak pemh lo tuk. Cucaah sual timi hi zeidah si timi kha Greek zong ka chim lai lo, Hebrew zong in macun a ti, Latin nih macun a ti ti zong kha ka fimthiamnak le ka cawnnak nih a tlinh lo caah Lai Bible hmang tein ka vun chim lai. Mi tampi nih cun Halkha Bible cu a tling lo tuk. Kan pa Dr. Van, Reverend Dr. Van Bik nih a leh ai palh ti hoi na dong ngakchia mi keuh lo zong nih ti kan hman cu kan ning hngal ning cu. Sinain kei cu Lai Bible ca hi ka zahpi lo. Zeicah Halkha Thlantlang vialte a kan ceutertu Lai Bible ca si. Miphun nang ka ti lo. Halkha Thlantlang vialte hi Bible te hin dong Pathian dawtnak kan theih ku cu. Cucaah cun Bible hi an leh cuahmah lai. A liam cica zong an leh cuahmah cang. Mifim kan tam, mithiam kan tam, cawnsannak kan tam. An leh cuahmah lai. Hmailei zong an leh cuahmah lai. Dr. Reverend Van Bik tial mi ca tling lo an ti lai. An leh cuahmah lai i zeitluk an thiam i zei bantuk version an leh i zei bantuk biafang a tlin zong ah Pathian nih thluachuah pek lo cun minung nih kan hmang hlei lo. Atu zong an leh ciami Bible ca tong ko kan hmang hlei lo. Laimi ṭialmi Bible cauk, Laimi ṭialmi cauk vialte le a man fak bikmi cu kan pa Reverend Van Bik nih a kan lehpiakmi Bible si ko. Cucaah hi Bible hmang te hin ka vun hrilhfiah ve hmanh lai. Pakhatnak sual timi cu e ti. Thil ṭha a si ti na theih lo, na theih ko na na tuah lo cu sual si ti cang. Nihin ah Facebook ah thawngtha chimtu nih tampi an chim i Facebook ah tampi ca an ṭial i hrin ṭhan si hnu ah Pathian fa si hnu ah na sual ṭhan ahcun vancung pennak na sung lai, zungzal nunnak na sung lai an ti. Ti si ahcun thil ṭha a si tiah theih ko na te a tuah lo cu misual an si ti. Hi Bible catlang hin Laimi a luatmi pakhat tal kan um maw? Ti sun kan dihlak te ma hell ah kan kal kun lai. Ruah a hau lo maw? Ruah a hau lo maw? Cucaah pakhatnak sualnak cu ee te mah cu Thantlang i ka kal lio i a ka chimtu pa bia a ka ruahtu pa ka pa kha nin a nung selaw va ton than ka duh takmi cu hitin ka leh hnga, nihin ka sermon ka leh hnga. Sualnak timi hi mi cungah thil ṭhalo na tuah lo i na fir lo i lai na nawn lo i zu na din lo man ah Pathian cung na sual kho. Pathian cung na sual kho. Pathian cung sual cu si. Pakhatnak Deuteronomy ngan 27 zeizong vialte nan ngaih teng tung ko nain Bawipa nan Pathian rian cu lunglawm te le thatho te nan tuan lo ahcun Bawipa nan hrawh than dih hna lai te. Bawipa rian tuan lo sual phun kha si. Pahnihnak Jeremiah ngan 48 a me pahra daithlang in ka rian tuanmi cu chiat seh. Daithlang ka rian tuanmi cu chiat seh. Ka dawmi le nam hna ni na Pathian rian tuan ti tikah evangelist, pastor, minung nih thimmi Khrihfa upa, nubu pa, mino hruaitu lawng khi Pathian rian tuan ah kan ruah tawnmi kha kan palh cikcek. Thisen tlanhmi zumtu paohpaoh hi kan dihlak te Pathian rian tuantu kan si dih. Bawipa sungpa co ko seh. Kan tuan ning balte ai dang cio dih. Kan tuan ning balte ai dang cio dih. Cucaah Pathian rian tuantu lawng te kan si dih. Jesuh nih ka pa nih a ka thlah bantuk keimah zong nih kan thlah ve hna ti. Cucaah Pathian rian tuantu kan si dih. Dawtnak leiba a ngeitu kan si dih. Cu dawtnak leiba a cham ding lawng te kan si dih. Bawipa ram ca ai telmi lawng te kan si dih tikah Pathian rian tuan a phunphun a tampi lakah Laimi nih kan bau bikmi Pathian rianṭuannak phunkhat cu innchungkhar kha ah thawngṭha biatak kan luhpi lo. Fanu fapa kan cawnpiak kho hna lo. Innchungkhar khar ṭha tein kan ṭhihruai kho hna lo. Hihi Laimi kan phun kan ṭhanchonak ah ding caah dawntu bik a si. Cucaah mifim nih an timi cu a cozah timi cu te innchungkhar khar ai thok te. Bawipa sungah co seh. A cozah timi cu innchungkhar ai thok te. Innchungkhar kha ram a dam lawnglawng Khrihfabu ram dam. Khrihfabu ram a dam lawnglawng ah miphun ram a dam. Atu zong dothlennak kan tuah kan tuah kan ti lengmang a ṭha tuk. Hi dothlennak vialte dothlen a haunak sualnak pi a hrampi innchungkhar ai thok. Nu le pa le nih thlacam piak bal lomi, zingka nazi pakua tiang itmi, biakinn zong a pha bal lomi, ruat hmanh. Rian zong ṭha te ṭuan fuam lomi, cu bantuk fale nih cu zeitin a rampi cu an hruai khawh lai? Cucaah cun nu le pa le nih innchungkhar khar tein kan fale rianṭuan kan cawnpiak ti hna lo. Tangka sunlawi zia kan cawnpiak ti hna lo. Bawipa ṭihzah zia kha kan cawnpiak ti hna lo. Thlacam nun kan cawnpiak ti hna lo tikah kan fale innchungkhar kha an background, an ṭhannak background a chia tuk. Kum thong nih kum 18 lio khan Ruth Baptist Church ah Kale University sangngakchia pawl nih khan nan biaknak kan in pumhpi hna lai an kan ti e rak kan pumhpi kan i lawm tuk kan ti i kan biakinn ah cun Taketu sangngakchia pawl cu an rak pum. An siamah nu nih thawngṭha chim. Ka philh bal lo mi cu an siamah nu nih thawngṭha chimmi cu Laimi cu e dinfelnak kan bau tuk e. Sape sayu an phi ciammam e te cawng sia kum nga ṭuan cangmi zong an um kum ruk ṭuan cangmi zong an um thana sai ai e LB Zudi zong an um cun kan fa kan nau le kan rak phi ciammam mi cun room supervisor kan che te a khan song kan che te cawng sia pa pakhat nih angki ai hrukmi cu miphun lian ngantertu cu dinfelnak a si timi Bible tlang kha ai ṭialmi tracksuit angki ze ket kha ai hruk te le ka hngah ko i a keng catial cu miphun a lian nganter tu cu dinfelnak si ei Pathian a ṭihmi si lai hi ka ti ka upat ngai ti sin a pawng ka va kal cu ca kha a ra fir thluahmah ko ti kha ruat keng hi catial vial ah miphun lian nganter tu cu dinfelnak si ti mah vial nih ca fir ka chut lai ma chut lai lo ti kai tuak ti ka chut lai ma chut lai lo ti ka amah ka zoh amai ka khap lo ti cawng sia tuan cangmi upa pi a keng le dinfelnak cani lai fir ka chut lai ma timi ka tuak lengmang e a keng ca tial ning te si seh dinfelnak tan cu miphun lian kan tar tu ca dingfel te ka rian ni ka tuah lai te a fir mi ka chuh te ruat hmanh dawtmi unau ruat hmanh innchung khar hrimhrim in nu le pa le nih cawnpiak bal lomi fale rianṭuan a fuam lomi fale tangka man a sunlawi a thei lomi fale Bawipa ṭihzah zia a thiam lomi fale nih cun cozah rian an ṭuan tikah an kut cungah tangka pha cang kuli vai hlawh an kut cung tangka phak cang tikah cun zeitin sual lo cun um ti lai Zeitin a chiam phan lo cun um ti lai. Inn chungkhar background pe chia tuk cu. Dawmi le nau hna, nang te na tlinh maw? Na fanu cungah kut na chuang bal maw? Na fapa cungah kut chuan na thla na cam bal maw? Inn chungkhar khar ah zeitluk in dah Pathian bia na luhter? Pathian rian tuan timi pulpit cung i va dir i necktie i tlaih i thawng chim lawng si lo cu te. Pathian ram taktak a simi inn chungkhar khar ram i na rian na tlinh maw? Dawmi, cucu pei thil ṭha tuah a thei ko na te a tuah lomi cu sual si ti cu. Fanu fapa ca zeitluk na dawt kha pakhat tein ruat ṭi hna usih. Phungchimtu tampi nih phung kan chimmi cu Jonah cu a sual ruangah thlichia tilet nih a dawi ti kha kan chim dih. Jonah cu a sual ruangah thlichia tilet nih a dawi timi cu kan chim dih cikcek. Ti sin Jonah zeidah sual? Jonah zeidah sual? Jonah a case kha zeidah si? Mi a that maw? Thil a fir maw? Mi a tlaihhrem maw? Mi a hleng maw? Hleng hlah. Mi that maw? That hlah. Mi tlaihhrem maw? Tlaihhrem hlah. Ti sun zawn ah sualnak zei a si? Pathian rian a zamtak. Pathian fialmi rian a ṭuan lo. Cucaah hringtu nu le pa le hna, nan fanu nan fapa kha Pathian duhning Bible ning te cawnpiak u tiah Bible ca um. Thluachuah sunglawi bik fanu fapa kan kenmi a ngeitu Pathian lungtling tein kan zohkhenh khawh lomi le a ngeitu Pathian duhning te kan cawnpiak khawh lomi hna fanu fapa cungah thil ṭha kan tuah lomi sual a si timi hi hringtu nu le pa le nih i fiang dih hna usih ti kha ka duh. Zapi thlacamnak ahcun hallelujah kan ti ciammam i kan aw than ning le kan va ṭah ning le kan mitthli a va luan ning. Mi thlacam lio hallelujah hallelujah ti tar i mi daih dih nu tiang he chet thlacam sau kan i zuam. Innchung khar vial a cam bal lo. Purpi cungah cun i pum u, i pum u, i pum u te Khrihfa upa nih mi cungah kan forh. Mah fale vial pumh lo. Kha ruat kan ram a dam lo ning hi Laimi kan ram a dam ram thumnak kan u le kan nau vialte hna Jesuh min kan sawm hna. Ram thumnak ah camphiu inn tangpi nan um ta inn tang ah nan um motor nan i cit thopat le paumuk nan ei ṭha tuk nan fale thlarau zawn nan ruat bal maw? Aipek pakhat he game na celter i chun nitlak inn khan chung na erter. Ai pum le pum lo zong na thei lo. Tangka na kawlnak zerpani pum man na tlolh dih. Na fa thlarau ca na tuak bal maw? Tha tein ruah hau cang. Cucaah nihin ni ah hin dawtmi le nau hna lam hlapi ah Pathian bia lomi tampi timi cu kan sak nain Laimi kan ca cu lam hlapi si lo lam nai te rian ṭuan awk tam tuk rih kan inn chung khar cio Bawipa rian ṭuan hna usih. Daithlang ka rian ṭuanmi cu a cung a chiat tlung set i fanu fapa ca thlacam bal lo fanu fapa lu cung kut chuan bal lo inn chung khar pum zong tuah bal lo Zarhkhat chungah chungkhar thlacamnak zan hnih tal a tuah bal lomi chungkhar Khrihfa zumtu ṭha si bal lo. Zarhpini pum lawng in a za lo. Na innchungkhar ah Jesuh na sawm maw? Nan innchungkhar ah Jesuh a bawi maw? Na fanu na fapa Pathian bia na cawnpiak bal maw? Keimah crusade ka tuah lengmang Pathian nih a ka zaangfah i mi har dar al tiah cang ai sa zong sa ve maw tiah inn a um thiam loin crusade ka tuah i week khat cu Delhi lei Aizawl le crusade in ka sawm lio ka fanu nih ca kuat mi cu ka par tlung cang mi lawng te cawnpiak i mah fale cawnpiak lo zong sual si ti na thei lo maw ka ti ka ruai a hmaan tuk mi lawng va cawnpiak in chung kho kar a cawnpiak lo a si kho bak lo ka ti nikum cu kha innka hren u kanmah nupa furulong bak crusade kan tuah hna lai ka ti innka kan khar ka fale pathum le kan nu pali keimah ka chim zarhkhat chung bak chungkhar crusade kan tuah zan chiar te hi zan chiar te hi thlacamnak le bia i ruahnak kan ngei peng bawipa thawng in cucu ka pem ve cang si lenglei lawng zo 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 i mah inn chung khar a zu a si ahcun cucu bawipa a lawm lai lo ka ti i innchung khuakhar ram te kha saherhnak te ka vun ngei ve dawmi le nau hna Bawipa rian a ṭuan lomi cu sual a si. Bawipa rian ṭuan tim hi reverend lawng si lo, pastor lawng si lo, evangelist lawng si lo. Na fanu na fapa cawnpiak le lungthu tappi ṭha tein zohkhenhmi kha Bawipa rian ṭuan phunkhat a si. Nu pawl nan mission field a ngan bikmi cu nan innchung khar a si. Pa pawl innchung ṭha tein na ṭhithruai khawh lo a si ahcun zeitindah Khrihfabu pi cu na hruai khawh lai? Cucaah cun nihin ah Laimi tampi kan sualnak ṭhan a kan dawntu bik hi innchung khar ah Jesuh a bawi lo, innchung khar ah Pathian bia lut lo, innchung khar thlacam kan daithlang. Cucaah kan ram kan miphun ah dinfelnak um lo, Pathian ṭihzahnak um ti lo, an ṭhan ning a ṭhat ti lo caah kan ram a ṭhangcho lonak hi a si. Cucaah cun ṭha tein ruat hmanh, Zakia kha Jesuh nih zeitin a ti? Zakia thingkung cung ra ṭum. Jerusalem temple ah kan i tong lai ti bak lo cu teh. Zakia thingkung cung ra ṭum, na zung khan ah kan i tong lai ti bak lo cu teh. Zakia ra ṭum law na inn bak ah kan tlung lai te. Jesuh nih hmuh a duh bikmi hi pulpit cung kan nun hi si lo cu teh. Mi zapi hmai i kan nun hi si ṭung lo. Lamkual cung kan lam lengmang mi kan nun khi thluachuah pek duhmi si ṭung lo. Mi nih hmuh lonak inn chung khorkhar kan nun ram hi pei kan Pathian nih hmuh duhmi le thluachuah pek duhmi cu si ko cu. Bawipa in chuahnak kan pek piak seh. Cucaah fanu fapa ca hmanh ah thla cam bal lomi na cung ah Bawipa lawm lo, na ṭhangcho lai lo. Innchung khorkhar ah thlacam pumhnak a tuah bal lomi zumtu ṭha nan si kho lo. Bawipa lawm lo, thluachuah hi hmuh tawk na hmu kho lai lo. Cucaah ni na sual kan timi hi tazava cuai le zuva din lawng si lo, fanu fapa caah thla cam bal lomi, fanu fapa a cawnpiak bal lomi, fanu fapa lam ṭha a hruai lomi hringtu nu le pa Bawipa hmaika kan sual, kan rian kan tlolh. Jonah cu a fir lo, mi a that lo nain Bawipa fialmi rian a zamtak ruangah a sual i thlichia tilet nih dawi caah innchungkhar khar zei na rel lomi na fanu na fapa caan na pek lo i na fanu na fapa na chungkhar caan na pek lo i Bawipa duhning na cawnpiak lo ruangah nan innchungkhar khar thlichia tilet a thawhnak si. Cucu rampi tiang na theih dih. Rampi tiang a theih dih. Zeicahdah Kawlram kan sifah? Innchung khar ram ai thok lo cu ta. Innchung ram ai thok lo te. Cucaah cun ee dawmi le nau hna nihin ah kan innchung khar ram bak in Bawipa rian ṭuan ka kan thok le. Pahnihnak Pathian cung sualnak cu Jeremiah ngan lei sarih me panga Keimah kha bochan loin vawlei kha cherhchan ah aa chiahmi cu chiat seh. Bawipa bochan lo hi sual si cu. Bawipa bochan lo sual si cu. Laimi cu kan ka cu Bawipa kan i bochan, Bawipa kan i bochan na ti. Bawipa cu naa bochan tuk na tein bawi zei na tuah lai man ah Bawipa na sawm bal lo. Na ka lawng naa bochan, na tuahsernak nih a bochan lo timi kha lang tuk. Bawipa ai bochan taktak mi nun cu zei thil an tuah lai paoh ah Jesuh an sawm ta. Bawipa sungpa cawk ko seh. Zei thil an tuah lai paoh Jesuh an sawm ta. Jesuh lawng kar khat man kar kho lo. Moses kha na thei maw? Thasaram car ah. Moses na mi na an sual tuk cang caah kaan zul din hai lo. Nan mah lawng va kal cang u. Kan kamh mi hna Kanaan ram cu va co u. Moses kan zul ti hna lo. A ti lio ah Moses nih zeitindah leh? Bawipa nangmah tel lo cun kar khat man ka kar lai lo. Bawipa sumbang cong ko seh. Nangmah tel lo cun kar khat man kar lai lo. A sullam cu Bawipa nangmah nih na kan zulh lo i kanmah lawnglawng Kanaan ram cawhnung le khuai le ti luannak thluachuah conak cha cun nangmah he thesaram ca rum ka duh deuh ti khi si. Bawipa nangmah tel lo cun kar khen man ka kar lai lo tiah Moses nih cun a ti. Nang cu Bawipa tel lo na ngamh tuk, Bawipa tel lo na fim tuk, Bawipa tel lo na ṭhawng tuk. Cucaah na sung peng. Bawipa ai bochanmi hna nun ah a lang pengmi nun pakhat cu thlacam nun si. Bawipa sungah cawk seh. Thla kan cam hi Bawipa kan i bochannak dawh a lang cu. Bawipa tel lo ka cu zeihmanh ka tuah kho lai lo. Ka samfa fa khat mah nih ka ranter ka nahter kho lo ti na pemh ahcun zei thil na tuah lai poah ah Jesuh na sawm lai. Bawipa sungah cawk seh. Cucaah cun pei atu kan nu zong ka ti tawn. Marsinu na fale te an ngaknu cang, an upa cang. Na sik hna i na cawnpiak hna lai thlacam ta, thlacam ta lo i na fale cawnpiak hna la a ngah lo. Bawipa tel lo cu mu kan hrin ciami kan fale man cawnpiak khawh si lo. Bawipa tel lo cu kan hrin ciami kan fale man cawnpiak khawh si lo. Tlangbawi Eli le fapa pahnih kha philh hlah. Tlangbawi Eli le fapa pahnih kha philh hlah ka dawmi le nau hna. Tlangbawipa Eli cu Pathian lung a lawmhter lio ahcun Samuel man kha profet lianngan ah chuak lakin a cawnpiak khawh nain Bawipa lung a lawmhter khawh a lawmhter ti lo hnu cun a fapa le pahnih mah a cawnpiak kho ti hna lo kha. A fapa le pahnih a cawnpiak khawh hna lo ruang zei dah cang? A fapa le pahnih zong ral kut in an thi bak. Amah Eli tlangbawipa zong a thi bak. Cucaah Baibal cu chungah cu ni thok cun Israel tlangbawi min cazin ah Eli tlangbawipa ci ruang cu a dong bak. Dong bak. Cucaah mu dawmi le nau hna Bawipa tel lo cun na hrin cia na fa hmanh na cawnpiak kho lai lo. Bawipa tel lo cun na duh tukmi na ei na dinmi sa thawthaw buh thawthaw na ca thihnak si kho. Bawipa tel lo cun nai chor tukmi na fanu, nai uar tukmi na fapa hi na mitthli ai cang lai. Bawipa na lawmhter lo i Bawipa naa bochan lo cu mu na fanu na fapa ruang ah na chan tawi lai. Dawmi le nau na Bawipa naa bochan maw? Bawipa bochan lo hi tha te ka chim rih la ngai. Bible cu chungah zu ding mi chiat seh timi ka hmu lo. Bible cu chungah a fiarmi cu chiat seh timi ka hmu lo. Sinain Bible cu chung ka hmuh bakmi cu daithlang ka rianṭuanmi cu chiat seh ti bak. Pakhatnak pahnihnak keimah a ka bochan lo minung ai bochanmi cu chiat seh ti bak. Bawipa bochan lo in thil tuah hi zudin he ai tluk bak. Na pemh cang maw? Ka ding ka fel timi pawl. Tuahsernak tel le cun vancung kai khawh si lo timi pawl ṭha tein ruat usih. Pianthar hnu ah na sual ahcun khamhnak na sung lai timi pawl na luat maw? I tuak. Ti sun hodah vanram a kai dingmi pakhat tal hodah um. Cu ca cu mu Bawipa kan tlin lo bu ah kan sual bu ah Bawipa dawtnak le a fel a thu a kau zia na pemh ahcun nan ha ngam lai. Bawipa dawtnak a thu a kauh zia a thlum al zia ai fiang mi hna nih hnangamnak an co. Bawipa dawtnak a thu a kauh zia ai fiang taktak mi hna nih an lawm peng. Bawipa dawtnak a thu a kauh zia ai fiang taktak mi hna Bawipa an thangthat. Bawipa sungah co ko seh. Cu Bawipa dawtnak hi mu Rom cakuat kha zau kan sual ko lio pi ah kan phu kan tawk lo i na sual lo timi biaceihnak kan kan cung a tlung cang ti kha na philh maw? Cuti ka ti tikah pianthar hnu ah sual tuah lengmang zong a poi lo ka ti lo hi aw. Sual kan chambau zia i thei si. Laimi kan chambaunak kan i thei lo tuk. Zu din lo va din lo kan lo tuk. Miding mi fel kan lo tuk. Kan chambau ri hi thlacam ri hau hi nun rem hau hi i zuam hau ri ti kan thei lo. Ani zong zei hlei lo kei zong e za ko zu ka ding le sa kei lo. Za ko cheura chak ka pek za ko kan ti. Ti sun na tlolh maw? Cheura chak cun na pek zu na ding lo sa nei lo na fanu cungah na fapa cungah na rian na lim maw? Cun teh Bawipa naa bochan maw? Zei thil na tuah lai paoh Jesuh na chim maw? Thaten ruat hmanh. Cucaah Pathian ai bochanmi hna nun ah a lang bakmi nunzia pakhat cu thlacam nun si. Bawipa sunpar co ko seh, thlacam nun a si. Ni khat ah vui zat thla na cam. Dawmi le nau na ni khat ah vui zat thla na cam. Makhat cu dengmat ah ka va tlawng i dengmat khan ring nih an ka sawm i mawngmawng an timi pa an rak ka donter. A nupi nu cu Lai si i a va hi Kawl si. Le mawngmawng nih cu a rak ka don i Father song ah a rak ka don i a ka don i motor in cun kan kal lai kan ti motor cun kan kai bak i motor tawh a sawh bak kan thlacam. Bawipa motor ka mongh cang lai caah lampi ah ba kuraw rak ka bawm ka palhnak hnga lo tlamtling tein ringkhua ka phak nak ni caah nangmah nih rak ka bawm thlacam bak. Kawl miphun hi kan tina kawl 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 kan tina na mu kawl biatak a pem cangmi an nun hi cu ai dawh tuk cu pek nun zong kan tluk hna lo Bawipa bochan nun zong kan tluk hna lo mi upat nun zong kan tluk hna lo kan i Lai mi tham cu pastor te zong kutdong sawh kan hmang evangelist zong zei kan rel hna lo an nih kawl pawl mi upat an thiam ning Bawipa sin ah thlacam an ṭhawn ning, pek nun an ngeih ning, ruan man, motor a tawh a sawh bak ah thlacam ta. Thlacam hnu bak ah motor ka mongh pi. Zeitluk dah Bawipa a bochan nang te rawi lai thlacam man na thei lo. Rian kal lai thlacam man na thei lo. Ma cun na ka nih Bawipa cu a bochan. Bawipa ka bochan ka bochan na bochan mi Bawipa na sawm bal lo. Na bochanmi Bawipa he na um ti bal lo. Na bochanmi Bawipa he na kal ti bal lo. Teinak cu Bawipa ta si kan ka nih cun ti ko na ten. Teinak ngeitu Jesuh inn ah kan chiah ta kan mah lawng pi ral tuk kan kal. Cucaah kan sung peng lai. Cheukhat hoi na cu Bawipa sawm lo bak kan pulpit cong thawng chim ngam mi kan um. Thatin ruat. Cucaah Pathian ai bochanmi na nun ram a langmi theipar cu thlacam nun si. Dawmi le nau na nikhat ah se minute 1440 mi minute pei zat dah thla na cam. I check maw na cam lo kan ti lo na cam kan ti lo i check si kan chamhbaunak tal i thei hna si chamhbaunak theih hi ṭhanchonak lampi si a chamhbaunak aa thei lomi nih a ṭhangcho bal lo ka zaw ti aa thei lomi nih sibawi an panh bal lo ka chambau ti aa thei lomi nih tlamtlinnak Jesuh an fuh bal lo. Cucaah Laimi na dirhmun a tling tuk nai hmu. Sual timi na pemh lo. Zudin sa ei le fir le lih chim lawng sual na rel. Atu ka chimmi vialte sual si hi. Na tuah maw na tlinh maw? Cucaah thlacam nun si. Cucaah cu nan innchungkhar khar caah na fanu caah na fapa caah zeitluk dah thla na cam? Thlacam timi cu Bawipa he pehtlaih si. Bawipa he naa pehtlaih lo cun zeitin hme na tei khawh lai ral cu. Cucaah cu pei Johan a ngan 15 a hme panga ah zeitin a ti? Johan a ngan panga 15 a hme panga ah misur ruang taktak cu keimah ka si. Nannih cu a nge nan si. Mi zeihmanh keimah he aa pehtlaih lawnglawng ah thei tampi a tlai lai. Zeicahtiah keimah tel lo zeihmanh nan tuah kho lo ti kha thei u. Bawipa sunpar cu ko seh. Bawipa he naa pehtlaih lo ahcun zeihmanh na tuah kho lo, na fanu man na cawnpiak kho lo, na fapa man na cawn, zei thlarau man na tlai kho lai lo. Hlawhtlinnak um lai lo ti. Cucaah zoh hmanh thlacam hmual ka vun chim ta lai. Israel mi hna cu thasaram car ah an kal lio ah Amalek miphun nih an vun tuk hna ti. Amalek miphun nih an vun nam lio ah khan Moses nih Joshua le Caleb Ralkap pawl kha hruai hna u law Amalek miphun hi tu hna u. Joshua le Caleb le Israel mipi nih cun Israel ralkap cu an hruai hna i Amalek miphun cu an tuk lio hna ah khan Moses a ṭhu sawhsawh lo. Zeidah tuah? Tlang cung a kai a ban thlir te. Chim duhmi cu Pathian hmaika dawh a va thlir cu. Moses nih a ban thlir paohpaoh cu Joshua le Caleb nih ral an tei. Moses minung a si, a ba khomi si, a kut a vun ṭhumh ruahmah Joshua le Caleb an sung thluahmah. Cu thil cu Moses nih a hmuh tikah, aw daithlang ngam ding ka si lo, ban a ṭhum ngam ding ka si lo, keimah ka daithlan i keimah nih ban ka thlir lo cun ka mi fa hna an sung lai ti theih caah chet kam sen a kut a vun thlir ciammam i Joshua le Caleb nih ral an tei thluahmah ṭhan. Moses a kut a vun ṭhum paoh le ral an sung. Na fanu na fapa caah zeitluk dah kut na thliar? Khrihfabu caah zeitluk dah thla na cam? Kutthliarnak le thlacamnak Bawipa he kan i pehtlaihnak dawh kan teinak si cu. Bawipa sungpar co ko seh. Bawipa he aa pehtlai lomi zeitik hmanh a teinak a hmu bal lo. Na fanu cu na sik tuk ti cun vui thla na campiak. Na fapa zu ding na zai tuk ti cun vui na rawl nul piak. Kha chak na si. Moses nih cun daithlang kho ding ka si lo, keimah ka daithlang sung lai ti theih caah aa thliar. Sihmanhsehlaw minung a si, a ṭhumh ṭualmal, an sung ṭhan, a thliar ṭhan, an tei ṭhan. Ka chim duh takmi rang ngai hmanh. Cu thil cu Aaron nih hmuh ai. Cu thil cu Aaron nih hmuh ai. Cu Aaron nih a hmuh tikah, aw Israel mipi teinak hi ralkap bu a si lo khi teh, hriamnam va chap luaimai le cantiang va chap luaimai le ralkap milu va chap luaimai khi teinak si lo khi teh, teinak tawhfung taktak cu hi kan hruaitu pa ban thliarnak Pathian sin thlacamnak Pathian i pehtlaihnak pei teinak si kha tikah Aaron nih fian e. Bawipa sungpar co ko seh. Cucaah Aaron nih a fapa Hor kha a auh i lungpher pakhat an cawi i Moses cu an ṭhutter i Aaron nih khattelei ban in tlaih, a fapa nih khattelei ban a tlaih i chun nitlak an thlirpi i chun nitlak ral an tei. Bawipa sungpar co ko seh. Aaron nih Israel mi hna ral teinak ding ah cantiang a chap lo, ralkap milu a chap lo, ban a thliarmi Moses kha bawmh. Nihin ah kan ram dohthlennak kan tuah cuahmah mi ah hin hriamnam a biapi lo ka ti bak lo, a biapi tuk. Ralkap a biapi lo a biapi tuk dah a biapi bik a si lo. A biapi bik mi cu Bawipa he pehtlaih si. Bawipa sinah kut thliar lo le Bawipa pehtlaih lo le Bawipa kan lei a ṭan lo cun kan tei bal lai lo. Sinain Bawipa kan lawmter Bawipa kan lei a ṭan cun ziah kan tei lai lo. Vawlei teitu Pathian. Cucaah pe Roma ngan pariat chungah Pathian kan lei a ṭan cun khatte hodah diar ngam lai. Cucaah dawtmi le nau hna, nihin ah saduh ka thah ngaimi cu Laimi dihlak nih kan thinlung si loin kan angki si lo, kan angki thleh si lo, kan thinlung thlek usih law Bawipa hmaika bok usih. Bawipa hmaika kut thlir tuah usih. Bawipa hmaika khukbil tuah usih. Kan tei lai. Kan fa kan nau le an hnu le khin kut thlir piak hna seh, daithlang hlah. Chaw le va na pek khawh ṭha tuk. Nangmah mipum nai tel kho cu ṭha tuk. Sinain chawva pek awk na ngeih lo hmanh ah ban tal hi ra thlir tuah, na mitthli tal ra thla tuah, na khuk tal ra bil tuah. Zohhmanh, Joshua le Caleb nih ral an teinak tawhfung tak cu Moses ban thliarnak a um. Bawipa sungpar co ko seh. Cucaah thlacam nun a ngei lomi innchungkhar theipar ai dawh bal lo. Khrihfabu bu khat nih zarh khat ah nikhat rawlulhnak, nubu rawlulhnak program, Khrihfa upa rawlulhnak program, nikhat zarh khat ah nikhat rawlulh program a ngei bal lomi Khrihfabu an ṭhangcho bal lo. Thla a cam lomi pulpit ah thawng chim a har tuk. Boruak a rit timi um taktak. Thlacam bal lonak pulpit cu a pit bak in a pit. Cucaah cun nihin ah sual timi zudin lawng si lo, sei lawng si lo, Pathian rian kan ṭuan lomi sual si. Pathian rian ṭuan tampi ummi lakah tuzan ah ka ruahmi cu na fanu na fapa na cawnpiak lo i na innchungkhar ah Jesuh na sawm lomi Pathian rian na ṭuan lomi sual si. Pahnihnak, zei thil na tuah paoh Bawipa bochan lo, nangmah hmai na kalmi hi sual si. Bawipa a bochan lomi cun cung chiat tlung seh ti kha sual. Sual phun hnihnak cun midang cungah sual, kan minung kan minung hawi sinah sual. Thil ṭha a si tiah thei ko natein a tuah lo cun sual si. Thil ṭha a si tiah thei ko natein a tuah lo cun sual si. Dawmi le nana ruat ṭi na seh. Piangthar nih kan tlinh maw hi? Ka ding ka ding ka fel ka fel timi nih kan tlinh maw? Tuahsernak lo cu Bawipa ai lawm kho lo timi pawl na tlinh maw? Kan tlinh cio maw ṭha tein ruat. Kan tlin lo bu pi a tlinnak a kan hrawmtu Bawipa dawtnak vel a thuh a kauh zia hi fiang usalaw cu kan hna ngam ko hnga. Fiang usalaw kan i lawm ko hnga. Na tlinh maw? Phungthluk bia a ngan 21 a me 13 ahcun sifak hna au thawng a hna a cheh kan mi cu amah a au ve tikah hna cheh kan si lai. Sifak na au thawng a hna a cheh kan mi cu amah au ve tikah hna cheh kan si. Ahohmanh nan theih piak ve lai lo. Mathai ngan 25 31. Jesuh nih maw ka lamkaltu pawl korhlei hin ra ṭhu law ka sunparnak ka hrawm u. Zeicahtiah ka rawl ṭam lio rawl nan ka pek, thong ka tlak lio nan ka zoh, ka zawt lio ah nan ka len, nan ka veh, ka khua si lo puan nan ka pek, ka sunparnak ka hrawm u. Lamkaltu pawl nih Bawipa zeitik ah dah thong na tlak bal? Bawipa zeitik ah dah na zawt bal? Jesuh nih zeidah lehnak kha biatak kan chimh hna. Hi mi hna lakah sifak bik cung le nauta bik cung nan tuahmi thil zei paoh hi Jesuh ka cungah nan tuah a si. Bawipa supa cho ko seh. Dawmi sifak hna au aw paohpaoh khi na thei tawn maw? Na fanu ca cun thlacam cu na ṭhawng ngai. Na fapa ca cun thlacam cu na ṭhawng ngai. Ti sin na pawng zudama pa ca thla na cam bal maw? Na fanu khuasih lai cu na tuak kho lo. Na fapa campuai sung lai cu na tuak kho lo. Ti si cun na innpa zan it kho lo, rawl ei chung pil lo in chungkhar ruang ah retheih sifah thilrit a tuarmi hna ca khin ta vui khat tal thla na cam bal maw? Dawmi Lazarus le mirum pa kha zoh hna si. Lazarus le mirum pa kha zoh hna si. Minung hawi sin a sual timi hi aw rap va chiah piak, taza va cuai, a thil va hrawh piak, vawlei rawi lawng ka sual a rel hlah, a herhnak le a duhnak na bawmh lomi zong sual si. Thil ṭha ka tuah cun sual si. Thil ṭha ka tuah cun hi thil hi ka tuah cu a ṭha tiah na theih ko na te na tuah lo cun sual si te. Boda bata khi a fim ngai mi na cu mu Rengkun ah khin line ka kan i cite ai te tuk a dir bak in kan dir kan i te tuk lio ah upa tar nawn te hna an rat cun an pian bak hna thil tha si kan nih laimi cu mi pian kan thei lo reverend zong pian kan mang lo pastor zong pian kan mang lo kan man upa zong pian kan mang lo he Kawl cu rawl ei lio khin va kal man ha saba la saba la saba an ti Nang cu mi thaw nei lio cu kan innpa ka fale an ra sual ta innka khenh khumh na hmang. Sikolo maw? Laimi dawtnak kan kan cun dawtnak zei dawtnak kan pupa lio chan ahcun dawtnak an ti san kai an zuar bal an zamh dih hna nuhmei an zamh hna leng chuak kholo an zamh hna ni first stock an pek hna kawi ngawng an pek hna Tlangbawi sakhuan ti pastor te san hleh hna. Atu chan cun san an kah ahcun thaizing zing ka cun Hakha pha dih. Nan zuar dih. Ruat. Ni hna ruat. Lazarus le mirum pa kha ruat. Kan hawi dang cung sual timi mu. Vawlei rawi taza va cuai lawng khi sual si lo cu. A harnak na hmuh ko na na bawmh lomi kha dong sual su. A cung a dawtnak na ngeih lomi kha dong sual si cu. Zaangfahnak na ngeih lomi kha dong sual su. Zawnruahnak na ngeih lomi kha dong sual su. Ṭha tein ruat hna sih. Mirum pa cu cabuai khat bak in me phunphun ai hun i sathaw thaw ai hun lio ah Lazarus cu hmai a rung ha rawl ṭam te har in a ṭilṭawt a char ko mi kha a muh bak ko na tein a zaangfah bak lo. Dawtnak a ngei bak lo. Zawnruahnak a ngei bak lo. Zeicahdah ngeih lai? A chungah biatak um lo cu te. A chungah biatak thlarau um lo cu te. Biatak thlarau ka ngei ka ngei ti tung i pawngkam a harsami muh ko i dangfahnak le dawtnak na ngeih le cun na ngeihmi thlarau hi check hau. Na ngeihmi thlarau check hau. Pastor ka si ti riangmang Khrihfabu ca mitthli dor khan a thla bal lomi na si ahcun ruat ngaingai hau. Khrihfabu ka daw ka daw ti riangmang Khrihfabu ca zarhkhat ah nikhat rawl ulh manh nai tel bal lo a si cun a zungzal ka ti lo mu nai tel bal lo a si ahcun ruah awk ngai hau. Lazarus hmai he rung he a ṭil ṭawt te a char ko mi kha pei zaangfahnak ngeih khawh lo cu dawtnak ngeih khawh lo cu amah cu sa le bu he ei cawk lo a hun ko na pen a rawl ṭam mi ti hal mi cungah zawnruahnak ngeih lo cu cucu pei hell a kalnak lam cu si cu zeicah a chungah biatak thlarau um lo Dawmi le nam na ṭha tein ruat. Luka a ngan pahra chungah Samaria mi ṭha pa kong kan hmuh. Mipa pakhat cu ti Jesuh nih Jerusalem in Jericho a kal ti. Jerusalem in Jericho lei ah kal i lampi a demi an in ṭai i a taisawm an chu angkin phoi a puan an thuat an thuat an thlang an hril ti. A thi lo. Thidok nung na caan hrum lengmang le ai lengmang um lio ai ti. Tlangbawi pa a ra i hrum ai thawng cu a theih ko natein a lanhtak daih ti. A zoh hmanh zoh lo ti. A min cu tlangbawi. Sihmanhsehlaw dawtnak ngei lo. Cucu dawkaw biatak pemh lo piangthar taktak lo kan timi cu an tuahsernak lang ko cu. Kha ruat hmanh. Ruat hmanh. A pawng ah a khing a hrammi harsatnak a tongmi aw a theih ko na te dawh a lanhtak cu. Maw ka dawmi Laimi u le nau hna, kan ram a ṭah cuahmah mi na hmu maw? Na to sawsawh lai maw? Na ṭhu sawsawh lai maw? Atu chan i ṭhut sawsawh chan si maw? To sawsawh chan si maw? Dawmi le nau hna, a ṭap cuahmah hi nan thei maw? Kan Laitlang a hrum cuahmah mi na thei maw? Hi hrum ai thawk na thei ko nain na ṭhut sawsawh khawhmi miphun dawtu cu na si maw? Na chungah dawtnak thlarau na ngei taktak maw? Ṭha tein ruat. Ṭha tein ruat. Ni thaizing ah kan member nu A dam lo tuk i siapa sekhan ah rak ka piah law ti ka va piah pah ah Sia Ṭial Lian Thang thawngṭha chimmi kha ka vun ngai pah i Sia Ṭial Lian Thang nih timi cu Pathian kan dawt kan dawt nan ti thawhlawm ah fangkhat nan pek dollar fangkhat nan pek ti Pathian sarsat si ti keimah i dollar fangkhat rak ka pe ulaw kan thongh hna lai ti dollar fanga rak ka pe ulaw kan bek hna lai ti nan fale man nih an duh ti lomi dollar fangkhat kha Pathian na pek ti ka ruai a hmaan tuk e Sia Ṭial Lian Thang ka upat tuk a hmaan tuk e a chimmi bia Nina miphun ka dawn ti a ṭap cuahmah mi hna kan fale atu lio na cu si taman tam ning hi lamkam bak hin pawting bak si ni chun khi si ni suai na zu ni suai na biakinn pum um ti lo crusade um ti lo thawngṭha ngaih awk a har deuh cang tikah kan fale zeitluk nan rawk cu lawng si lo ramkhel i zoh tuah zeitluk dah ngaihchiat lung a fak hi lio ah hin tlangbawipa bantukin a thei lo bantuk te nai umter lai maw keimah ka paw khim ahcun za ko ka fale nih American tangka in ka kuat le tangka duh tawk hman awk ka ngei a za ko na ti lai maw cucu Khrih thinlung put si maw Khrihfa thinlung put si maw ṭha ruat tlangbawipa nih a lanhtak daih a ṭah hram thawng a theih ko na te a lanhtak daih ni na thlarau ṭah thawng na thei maw miphun hrumai thawng na thei maw Na ṭhu ko lai maw? Levi mi pa ra. Levi mi pa tu nih cun hrum ai thong kha thei i te a va zoh ta te. A mu ko na te a lanhtak dai a bawm bak lo. Levi, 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 tlangbawi. Dawmi le no hna, Pathian rian man na ṭuan Zei rian hme kan ṭuan? Thatan ruat hman. Dawmi Levi mi pa nih lanhtak hoi cu. Nihin i dawtnak dawtnak ti kan chimmi kha a tak in langhter caan do sang cu dawmi le nau hna. Jesuh min kan sawm hna. Chawva ngeimi nih chawva in kan langhter lai. Thlacam nun a ngeimi thlacam nun kan langhter lai. Caan kan pek lai. Nihin i ṭhut sawsawh caan si ti lo. Ṭhut sawh caan si ti lo. Kan dihlak ten rian kan ngei dih hi. Kan ram a rawk hi. Pum a si ti lo hi. Thawngṭha bia ngaih awk mangṭam a tlung cang hi. Hakha lungbiakpi crusade ka tuah lio ka ra ti. Maw i pum law, caan ṭha na ngei lio i pum law, pum na duh len zongah pum khawh lo caan a pha te lai ka ra ti. A vun si taktak i Sui Cung nih khan Pu Sui Cung nih ka ti. Ka naupa na chimmi bia tling cak ai ti. Atu vial pumh kan ngai kan ngai nan ti. Atu bak boruak i ong sala pumh siseh ti ka ngai ka ngai timi ka aa pum lo mi lawng te nan si hoi lai. Pum lo vial pumh ka ngai na te. Pumh dik vial pumh na fuam hoi lai lo. Samaria mi ṭha pa ra ye. Ṭa ai hram thawng cu theih tikah e. A lanhtak kho bak ti lo. Bawipa sungpa cong ko seh. Thlarau biatak nun a ngeimi hna nih cu mu kan tlamtlinh lo bupi in kan theihmi ṭah ai hram thawng ah hin siarem lo cu. Zoh sawsawh khawh si ti lo cu. Cucu kan chung thlarau biatak kha dok si cu. Bawipa sungpa cong ko seh. A va kal i hma he rung he a ril ko mi pa cu. Ai kem mi chiti kha thuh i ti. Misur a kem mi kha a dinh i a puak i a rang cungah a saṭil cungah a khin i bangla tiang a phorh e. Dawmi le nau hna, na pawngah thlarau lei a hrum ai cuahmah mi na theih ko nain serem tuk nai hngelh khawhmi kha sual phun kha si. Na pawngah sifak nuhmei ngakṭah rawlṭam te hal a tuar komi a hrum ai komi na hmuh ko na khim te na i an cungah zaangfahnak na ngeih lomi kha sual si. Na tlinh maw? Fiar lawng sual si lo te. Zudin lawng sual si lo te, lainawn lawng sual si lo te, sual timi ka fiang cang maw? Kan fiang cang maw? Hi ka tuah cu thil ṭha a si tiah na theih ko na na tuah lo cu sual si. Samaria mi ṭha pa nih a kenmi thil pahnih te tuak tuah. Zeidah ken? Chiti le misurhang. Chiti nih zeidah langhter? Fa sinak thiang thlarau. Misurhang nih zeidah langhter? Jesuh thisen. Thisen tlan cangmi fa le thiang thlarau a tingcomi fa hna nih cun ee midang cung dawtnak le zaangfahnak kan ngei tawn ee. Bawipa sungpar co ko seh. Dawtnak zaangfahnak na ngeih lo a si ahcun na chung thlarau kha check hau. Dawmi le nau hna, midang cung a sual timi mu, lei va rawi thluahmah i, cutin taza va cuai thluahmah i, a kong va ceih thluahmah i, harnak pha lakin hor chung va nam lawnglawng khi sual a rel hlah. A chamhbaunak na hmuh ko na cawnpiak lomi zong khi sual si. Ezekiel pathum hlei kha va rel. Na pawng ah misual pa a thih ahcun na cawnpiak lo ruangah cu thisen man cu nangmah kut cungah na cawh na si lai te. Na pawng ah misual pa a thih tikah na cawnpiak lo caah a thisen man nangmah sinah sual phawt na si lai te. Dawmi, na fa na cawnpiak bal maw? A lucung kut na chuang bal maw? Bawipa naa bochan maw? Na tuahsermi kip ah Jesuh na sawm ta maw? Pathumnak khi zo rih na pawngkam na minung hawi sinah thil ṭha a si ti na theihmi na tuah lomi tam tuk um ko lo maw? Na theih ko natein na tuah lomi kha sual cu si cu kan tling maw? Ni na mi chambau ka si ti a theimi cu lunglawm mi an va si dah. Bawipa suba co ko seh. Na chambaunak i thei tuah. Laimi cu kan chambaunak kan thei lo. Zu ka ding lo, sa kai lo, Khrihfa upa ka tuan chera cha ka pek ka za ko timi thinlung put kan ngei. Hihi bak hi thandawn tu cu si. Kan thancho khawh lonak cu bak hi si. Hi thinlung put nih a kan thanchoter lo. Cucaah na bau tuk rih thlacam rih kal rih usih kal rih usih hi ka mun hi te hi ka mun hi e dinnak mun si lo tho lo kal rih usih tiah nihin ah Israel mi hna an ti hna bantukin Micah nih ti bantukin nihin ah na dirhmun a tling rih lo kal rih usih na chambau tuk rih kan chambau tuk rih nun cawng rih hna usih. Pathumnak Midang cungah sualnak na tuah lo, Pathian cung sualnak na tuah lo hmanh ah nangmah le nangmah cungah sualnak na tuah kha naa thei lo. Kha Thlantlang kan pa he i tong sual mah kong i ceih sual ti ka duh ning hi nai kan tong kho ti lo. Aho si ti ka ka fiang ti lo. Biatak ka ra pep hna ahcun al awk ka ra thei ti lo. Khrihfa upa kum 20 ka tuan, taza ka cuai bal lo, zu ka ding bal lo. A ti mah lio khan kuak cu zu rua ka ti. Ka sual bak lo, zungzal nunnak cu ka ta si ko ra ka ti. Leh awk ka thei lo. Dawmi le nau hna, taza na cuai lo man ah, mi thil na fir lo man ah, nangmah pum cung nangmah na sual kho. Mah pum cung nangmah sual cu a si. Korin kua khana ngan paruk me lei kua, nangmah pum kha thlarau biak si kana thei maw? Aman in cawk cang mi na si. Bawipa suba cawk seh, Pathian ta na si. Cu Pathian ta a simi na pum na dawt lo mi kha sual si. Na pum na dawt lo mi kha sual si. Vai aw, Salm chungah khuasak tintuknak ah zingka ten thawh i zan khuamui tiang rian ṭuan lengmang zong khi santlai lo si ko. Bawipa nih a dawtmi hna a fale cu an i hngilh kar ah an herhmi kha pek ko. Laimi kan le kan nu le kan pa le cu mu fanu fapa an rak kan dawt tuk ruang ah ruh le khua nih celh lo tiang in thilrit an ra phor i an taksa nih celh lo tiang lo an ra thlo i kuah cikcek in rian an ṭuan caah an pum kho ti lo. An i pumh man ah an thazaang na celh ti lo, thawngtha bia an ngai kho ti lo, an mu. Sual a si. Pum dawt lo si sual si. Ciamma hi ngandamnak nih tlin lo tiang in rian ṭuan hoi nak hak kau phun ka hak kau cu siasal biaknak phun ka si i kan pum celh lo tiang vawlei ca caan kan pekmi zong sual si zeica kan pum nih celh lo tikah Pathian ca caan kan pe kho ti lo. Thil ṭha tuahnak ca caan kan pe kho ti lo. Thla kan cam kho ti lo. Sual si. Cucaah Korin kua kana ngam pathum leiruk na pum cu thlarau biakinn si na thei maw? Cucaah Pathian biakinn a hrawkmi cu Pathian a hrawh ve lai. Dawmi le nau hna, Laimi kan orkhu tuk. Ei le din tuk zong hi sual si. Ngandamnak nih a tlinh lo ti na theih ko na ten na eimi zong sual si. Tuaitu ka ngei ko ti na theih na voksa na eimi sual si. Si chu ka ngei ti na thei ko natein lakphak ti na dimi sual si. Na zawt ahcun Bawipa rian ṭuannak na tlolh dih lai. Na rian vialte na tlolh dih lai. Pakhat, Pathian thluachuah kha Satan nih a fir dih lai. Pahnih, sual si. Nihin ah America in khin ka u Uchia um i Bawi Lian nu Uchia nih phone a ka chawnh tawn. Ka ṭapa na paw puar ma? Ka ti. Puar lo e ku o na paw puar cu thla kan cam piak te lo ka ti. Ya ei lawng rian hlah. Pathian rian ṭuan tu cu si kan ngeih hau te. Ka ruah tikah si cu. Keimah na voksa ka duh tuk cu. Sinain voksa vo hnih leng ka ei lo cu. A tit lawng ka ei, a thau man ka ei ngam lo cu. Zeicah ka pum rawk lai ti ka phang cu. Lakphak ti ka duh cu, ka ding lo cu. A chui ka duh ve ko cu, siapbu te na ka duh ve ko cu, a ṭha lo ti ka ding lo cu, ka din lo na a kum kum si cang. Zeicah ka pum hi ka dawt lo si cun Pathian rian ka ṭuan kho lai lo. Ka pum ka dawt lo cun rian ka tlolh lai. Ka pum ka dawt lo ka dam lo tuk a si ahcun thluachuah vialte dam lo nak kal dih lai or ruang a tangka dih lai. Na eimi voksa thong hram an na thlopnak ting hram an na dih lai. Cucaah Kawl nih cun sa cu do tu na ma pawng ya saram tuk mi kha kom na lau ti. Evangelist zong saram tuk phung si lo cu. Ke cu biatak te si sa ka ram lo. Mah balte sa lo rawh le bei ka chet lo. Sa bak cu ei hau na ram lo ding. Zeicah ka min hrimhrim ah saza si. Saza sa bak ahi ding nan ram lo ding. Ni ni Laimi thate ruat hmanh. A duan timi cu ni na ram thumnak kan fale nih tangka duh tawk in a kan kuat i riantuan zong kan fom ti lo, an dam cin man kan fom ti lo, thinghlam man kan fom ti lo. Halkha peng Thantlang peng khuate hmanh nih thing ai an cawk cang cu thing an blom duh ti lo. Cu ca zeidah um dih? Tuitu kan ngei dih, zunthlum thithlum kan ngei dih. Zeicah ei le din sikan kan ngei lo, rian kan tuan ti lo. Sual si. Kan hmuhmi hi mu research an tuah i Laimi nih kan hmuhmi tangka hi te zakhat ah 40 hi ciama hi a kal an te. Sekhan a kal an te. Zakhat ah 20 hi e te zuk hmawm ah kal an te sawksamnak kal an te. Bawipa ram ca zakhat ah 5 hmanh kal lo an ti. Ruat Bawipa lawm hnga maw? Sibawi pawl vialte an rum dih cang, zum lo tu nih tangka nih khon dih cang, zumtu tangka vialte zum lo tu kut a kal dih zeicah ei le din sikan na ngei lo. Ei le din zong sikan ngeih hau cu. Zuk hmawm, zuk hmawm kong ka ka chim ti lo. Kuak kan zuk ruang zeitluk dah kan ngan damnak a rawh. Khaini kan hmawm ruang zeitluk dah chiama i thi, zu kan din ruang kan mithmai zong a rawk dih. Ka ti tawn cu, Hakha pawl cu zu nan din na cu mu. Ke zu na din lengmang cu atu lio cu nangmah nih zu na din nan tlawmpal cu zu nih an din cang lai. Zu nih an din bak in zeidah ra lai? Na ṭawk tit te kha Bawipa nih lak lai na biang ah an benh lai. Zu tama paoh cu an hmai khi tawlawn ko si. Nam ah cun an hlun in le an tlu colh. Zuk hmawm ruang ah zeitluk dah kan pum a rawk. Pathian nih dam cikcek in an tuknak hmavual in a kan damter i a thisen in a kan ṭawl i a nunnak pek a kan tlanh cangmi a dam tuk cangmi kan pum kha sikan na ngeih lo ruang na hrawk sual bak. Tazacuai si lawng hi sual an rel, zudin lawng hi sual an rel, mi thil va fiar lawng sual an rel, na pum na dawt lomi hrimhrim zong sual. Atu cu fim chan a sang. A liam ciami kum 20 30 hrawng thong ka zuk 50 in kum thong nih karlak hrawng cu Lainu paohpaoh hi te zakhat ah 70 zakhat ah 70 cu nau in fahnak an ngei dih te zeicah an philh nom tan si an ngian ti ni kholh lo sual se. Cucaah dawmi le nau hna ni na chim ka duh ni na chim ka duh ka sual lo ti hlah. Ka sual lo a timi nih cun amah le amah ai hleng a chungah Pathian bia nung lo. Ka sual lo sualnak ka ngei lo timi nih cun Pathian kha lihchim an puh si lai. Cucaah minung kan sual dih na sualnak i thei cang. Zu din lo va din lo bantuk um ti hlah. A donghnak bik tlang khawm lai. Vawlei cung zawtnak vialte lakah si ṭha bik cu ngaihchihnak mitthli si. Teinak vialte lakah teinak ṭha bik cu ngaihchihnak mitthli si. Cucaah Laimi vialte kan umnak hmun cio in kan sualnak i hmu bu tein ngaihchihnak mitthli Bawipa hmai bok hna usih. Kan angki si loin kan thinlung thlek hna usih. Bawipa hmaika fanu fapa cung zeitluk dah kan chamhbau. Kan fanu kan fapa kan cawnpiak cio hna innchung khawkhar ram in a dam lo caah miphun ram dam lo. Khrihfabu ram dam lo i kan tuahmi thil kip ah Bawipa kan i bochan lo caah kan hlawhtling lo i kan hawikom cungah kan minung chungah zawnruahnak le zaangfahnak le dawtnak kan ngeih lo caah Bawipa i lawm lo i kan pum kan dawt lo caah ṭuan khawh tawk kan ṭuan lo ṭhanchonak dawntu bik a si. Cucaah cun ni ni ah kan dihlak tein kan sual ngaihchihnak mitthli he Bawipa hmai kir usih law kan angki si lo kan thinlung thlek hna si law Bawipa hmaika kan bawh cun kan ram a dam lai, kan innchungkhar ram dam lai, dohthlennak zong teinak kan hmuh lai. Nangmah nih na sualnak nai hmuh hlan, na Pathian hmaika na bawh hlan ahcun teinak um lai lo, teinak um lai lo, na ṭhangcho fawn lai lo, mi chambau ka si ti thei, na chambaunak zawn te thei in tlam a tlingmi Jesuh kha ni chiar te fuh hna usalaw, zei na tuah lai paoh Jesuh sawm bu tein rian ṭuan cang hna usih ti kha kan chim khawh selaw, kan dihlak te ca Bawipa chuahnak kan pek piak seh. Cunghlum vancung pennak thawngṭha vawlei hngalh khawh lo bia thli cu e hngalh khawh lo vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lai ram nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lai ram nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e. Duh lo. tawn hna seh. Vancung pennak thawngṭha ruangah cun le roling seh, vancung pennak ro bang ling seh, kan Lai ramkulh deng tiang ro bang ling chin selaw. Ro bang ling selaw, vancung pennak ro bang ling seh, kan Lai ramkulh deng tiang ro bang ling chin selaw. Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e, van Jerusalem thar hluan cang selaw, chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e. Par ve cang selaw, vancung pennak thawngṭha par cang selaw, chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e. Tiam cia Pathian biakam a tling, kum thong ram kan neih chin chial mal cang e. Kan chan ni, kan chan ni zeizawn hngal lo e, ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin. Maw ka thin cu e, kan chan ni zeizawn hngal lo e, ni bang in kan chun hnu riangmang cang e ka thin. Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e, van Jerusalem thar hluan cang selaw, chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e. Par ve cang selaw, vancung pennak thawngṭha par cang selaw, chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e.